Hola amigos de EcoGets TV. ¿Sabías que una botella de plástico que tiramos puede viajar muy lejos? Incluso hasta el océano. El plástico es un material que tarda muchos años en desaparecer, más de 400 años. Cara de sorpresa por eso, a veces, los animalitos marinos como las tortugas tortuga y los peces pez lo confunden con comida, y eso les hace daño. Pero tú puedes ayudar. Es fácil. Solo tienes que usar menos plástico. ¿Te animas a decir no a las botellas y bolsas de plástico?